Halo, selamat pagi. Kali ini kita akan bahas Google Apps yang lain, fungsi Google Apps yang lain. Kali ini tetap menggunakan tips yang keempat, yaitu Google Sheet. Kemudian tapi fungsi kali ini adalah saatnya kita belajar bahasa asing. Salah satu fungsi yang ada di Google Sheet adalah Google Translate. Ini adalah tips kelima dari Google Apps, yaitu kita akan mentranslate beberapa bahasa dalam satu sheet. Wah, keren. Jadi bahasa Indonesia kita coba definisi kita buat bahasa Indonesia, kemudian kita artikan menjadi ke beberapa negara. Jadi teman-teman kalau mau keluar negeri, mau belajar bahasa asing sekaligus, kita bisa menggunakan aplikasi dari Google Sheet. Oke. Jadi ini yang sudah saya buat di Google Sheet. Ini bahasa, saya bikin selamat pagi, translate Google Morning. Kodenya untuk kali ini adalah kemudian kemudian biasa kita klik Google, ada Google Finance. Kita tips keempat kita sudah bahas Google Finance. Kemudian tips kelima kita akan bahas Google Translate. Diklik saja, kemudian dituju kalimat selamat pagi yang kita mau translate, itu ada di A, 2, koma, semikolon atas, kemudian itu bahasa Indonesia, IN bahasa Indonesia, koma, kemudian kita mau ke bahasa asing. Bahasa apa nih kira-kira yang mau kita translate selamat pagi? Teman-teman bisa kunjungi site point dash /web dash foundation /iso ini. Teman-teman kunjungin ini adalah nama-nama bahasa, kode bahasa yang teman-teman bisa gunakan untuk ditranslate. Misalkan kita akan artikan kata selamat pagi dalam bahasa Afrika. Jadi Afrika adalah AF, jadi tinggal klik saja AF, enter. Ini good morning bahasa Inggris, ini good morning dalam bahasa Jerman, kodenya DE. Ini dalam bahasa Afrika, going more, selamat pagi. Coba lagi kita bahas yang lain. Google Translate A2, IN, kita mau Arabik. Oke. Atau kita cari yang lain, Cambodia, KF. Kita cek, teman-teman bisa kalimat yang lain ya, bisa lebih panjang juga bisa dia. Ini juga nggak ngerti kalau ini tulisannya nih Cambodia. Teman-teman bisa menggunakan kalimat yang panjang, kemudian ditranslate sekaligus ya. Jadi ini copy aja sekaligus, teman-teman bisa langsung dapat beberapa bahasa sekaligus dalam Google Sheet. Kalau di Google Translate kan mesti satu-satu. Ini bisa sekaligus ditranslate dalam berbagai macam bahasa. Oke, selamat mencoba.